Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 20 tarík Jun 2025, cúkkurbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Kessú Ruáingaré héfazot zagat loizai diyé NGO ókkole. US Bangladec mocra Ruáingar hálot. Iranor torfóttun bodda hádiya uggúa diyé Israiloré. Bou zamar mazé maijjé din din kúni mamala solér kemot. Daw Aung San Suu Kyi re zoldi tú zoldi eri dibolla bagi dháñyor húciyari. Hóboror tofsil. Ehónor thaimot baricár mousum soli aiyédde ibár máze Kosbazar Ruáinga refujir kemor Ruáinga ókkol perecanit asé dé yíanolla bóli kessú Ruáingaré zaga lariyóre oinno zagat héfazot gorí lakédde yíanoré kemot has gorí aiyédde dháñ ókkolor torfóttun elan gorí aiyédde yó asé. Kem 2WD bolok hoóde yíanor háñttua foribaroré héfazoti zaga máze lari aijjé dé yíanoré yó héfazoti dháñ ókkolor torfóttuno elan gorí aiyédde yó asé. Kosbazar Ruáinga refujir kemot asé dé Ruáinga ókkolottún baricá aiyédde óile faní banor mukabela gorí aá foredé yíanolla bóliyóre héfazoti dháñ ókkolor torfóttun tarálla báfasinda gorí hánar bebosta addó, sáfanir bebosta addó, dabai ucúdor bebostar hamó gorí zadde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Kosbazar Ruáinga refujir kemor Ruáinga ókkol din din perecanit asé. Yían óiye dé Voice of Arakan News report. Bangladecór hókumotor zimmadar Dhaktor Holilur Rahman oddó endilla US or Deputy Secretary zimmadar boiçókot mocra goijjé dé yíanoré buidbaror hálotor máze elan gorí aiccé dé yó asé. 2016-2017 máze Arkanor tháin edda Ruáinga musolman ókkoloré Bormar hókumotor torfóttun koum hótom karwai jinosaid goríyoré 12 lakor uore Bangladecót durai diyé dé Ruáinga mosolar babote yó mocra gorí aiccé dé yíanoddó dec bidec loi mili zoldi tú zoldi Ruáingar mamlaré hól gorí zaibolla kucícot tákibo dé yíanoré yó US or torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó Bangladec hoóde yíanoré aró torkit lastat lizaibolla bóliyoróddó sóiyi aró dhimokresi aibólla bóliyoré yó ham gorí zaibo dé yíanoré yó US Bangladece mocra gorí aiccé dé yó asé. Hár thaimor máze Bangladecór fúañti táki modot gorí zaibo dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé US report. Iranor torfóttun Israil hoóde dec yíanoré bodda jiníc uggúa hádiya diyé dé yíanoré Iranor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Irane eén uggúa mal maijjé ze malgúar uzon óiye dé 32 thon hoiyóre yó Iranor militari zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Ze malgúa maijjé mal íbar nam óiye dé Sejil hoiyóre yó elan goijjé. Ehónor thaimor máze Iran loiyóre Israil loiyóre bodda larái ókkol óiyoré aiyédde ibár máze Irane becá-becí Israilor uore hámla ókkol gorí aiyédde yó asé. Israilor máze asé dé Tel Aviv cóor hoóde yíanor máze boiçók goródde thaimor máze Irane bodda hátiyar ibá hádiya diyé dé hoiyóre yó Iranor hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Amerikar torfóttun Iranoré dómki di aiyédde iínoré yó Irane inkar gorí félaiye. Yían óiye dé Iran report. Bangladec Kosbazar Ruáinga refujir kemor máze ehónor thaimor máze zamai bouwor mazé maijjé kúni mosola ókkol soli aiyédde yíanoré kemor Ruáinga ókkole becá-becí perecanir sáte ARC Ruáinga midiyar máze report diyóre aiccé. Lambacíya kem 1E hoóde yíanor bolok EC sór máze nizor zamaiye nizor bouwore hámla goijjé dé íbar máze nizor bou becá gáilot lastat foóñiccé hoódde endilla hóbor neeli aiyédde yíanoddó ar maiyafua íba basé né yían biccác nái hoiyóre dhaktor ókkolor torfóttuno zuab dedde yíanoré kemottún elan gorí aiccé dé yó asé. Zamair nam óiye dé Nur Azim, 28 bosór. Zamai íba Bormar ziyól hánar máze 2 bosór ziyól háçi aiccé dé cúde 20 din óiye dé. E 20 din baade ehónor thaimor máze nizor bou loiyóre fózat goríyoré nizor bouwore súri mari gáil goijjé dé yíanoré yó kemottún elan gorí aiccé dé yíanoddó nizor bouwor nam óiye dé Yasmin Ara. tara de yíanoré yó keémottún elan gorí aiccé dé yíanoddó zamai zennán Nur Azim asé, íte dáiyo dé endilla hóbor ókkol neli aiyé dé yíanoddó hókumote taré talac gorí aiyé dé yíanoré yó keémottún elan gorí aiccé dé yó asé. Kosbazar Rohingya rifujir keémor mazé zamai bouwar mazé maijja kúni masala ókkol ói aiyé dé yín joldittú joldi bondó gorí zaibolla bóliyóre keémor murubbi ókkolé elan gorí aiyé dé yó asé. Yían óiye dé keém riport. Decór buddídoiya Daw Aung San Suu Kyi re Februarir 1 tarík 2021 mazé militari kaunsilor torfóttun bondók banai raikké dé éi Aung San Suu Kyi re joldittú joldi eri de félaibálla bóliyóre TNLA bagir dhái zennúa asé íbar zimmadaror torfóttun 19 taríkor hálotor mazé elan gorí aiccé dé yó asé. Daw Aung San Suu Kyi r boóc Junor 19 taríkot hálotor mazé 80 bosór furaiyé. Eén boóc óiye dé uggúa decór zimmadaroré aijjó bondók banai raikké hoiyóre yó beca perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddó decíttaré dua goríbolla bóliyóre yó TNLA zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. NUG hókumotor torfóttunó din din Daw Aung San Suu Kyi re eri dibolla bóli militari kaunsilor hañsé dorhás goríle yó cántir torof loi militari razi noódde yíanoré yó NUG ye elan gorí aiccé dé yíanoddó Daw Aung San Suu Kyi r fua zennúa Kim Aris asé íbar torfóttunó din din nizor maaré eri dibolla bóliyóre militari kaunsilor hañsé elan gorí ailé yó militariye honó hotáre nomanedde yíanolla bóli decíttaye beca perecani zahér gorí aiyé dé yó asé. Decór buddídoiya Daw Aung San Suu Kyi r boóc 80 bosór óiye dé dó aijjó foijjonto hókumote bondók banai raikké dé yían ekkán bekanuni ham hoiyóre yó dec duniyar muúntun elan ókkol din din gorí aiyé dé yó asé. Yían óiye dé Western News Report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.